Ita ti mbi Ngouandjika, na ya ti alango so mo sigi tongana ya ti habitude ti mo titene mo tene avene. Lakue gi avene, gi avene. E baa ti e fade e tene élection aga nduru awe. Si mo so si mo yeke sara kua nduru na gbia ti kodro, mo sigi fa tongaso, mo sigi titene mo sara bilan ti régime ti ala. Mo fa na acentrafricain, mo tene baa ngu osio na ndambu so si ala sara so, baa lege ala lekere ni, kilométrage ni tongaso, alondo na ndo tongaso ti si na ndo tongaso. Atene baa na ya ti kete kodro tongaso, e sara, e construire a-école tongaso. Na ya ti akodro tongaso, e sara ahôpitaux, e construire ni tongaso. E sara ye tongaso. E ga na wâ na ya ti kodro tongaso. E ga na ngu nzoni ti nyongo na ya ti kodro. E ga na siriri na ya ti kodro. Mais mo duti, mo yeke amuser gi galerie. Mo ye ti faire distraire e titene e perdre énergie ti e. Si mbi tene, il faut mbi tene na mo tënë oko. Mo zi mê ti mo, mo ma ni biani. Même si zo kue ahinga atene mo yeke changer ape. Kekerike, e yeke mu pouvoir ande, mo yeke ga toujours na gbe ti e titene mo ga mo commencer ti diko tënë ande na tere ti gbia ti kodro actuel. So ayeke façon ti mo laa. Tapande ni, temps so mbi ngba premier vice-président ti Assemblée nationale, mo iri mbi na toto, mo iri mbi. Mo ga mo baa mbi, mo tene na mbi, mo tene mbi gue mbi tene tënë na gbia ti kodro titene a intervenir rapidement na niveau ti Cour des comptes, titene Cour des comptes azia titene asara mbeti titene agbu mo abi mo na da ti kanga. Ngba ti si Cour des comptes acontinuer, fade na ya ti adéposition ti mo, mo yeke di iri ti gbia ti kodro kue na ya ni. Ngbanga ti na tango so ando mo yeke ministre ti PTT, mo yeke ministre ti agriculture, aye so mo mu, ambeni anginza so si mo mu so, lo kue mo mu na lo ambeni, mo na preuve ni. Et puis mo tene na mbi, mo tene, mon frère, quand il pleut cailloux, chacun protège sa tête. Si mo gue mo tene na lo ape, ah, mbi yeke sigi na nda ti lo kue. Baa amara ti atënë tongaso, ita ti mbi. Aye so mo yeke sara so, e hinga mo kue. Arappeler na mbi mbeni adage africain so atene, un chien ne changera jamais ses habitudes, même s'il est assis devant sa belle-mère. Donc habitude ti mo, e hinga kue awe. Il faut mo tene na e tënë ti kodro so. E na mo so na aresponsabilité mingi na ya ti asituation ti kodro ti e. Mais mo ye ti fa na azo, mo tene mo laa mo hinga ndo mingi, mo laa mo yeke propre mingi. Non, mo yeke propre ape, ita ti mbi. E na mo e gue na gouvernement na même jour, na ndö ti même décret. Mais e si apremier jour so e gue na gouvernement, e ga ti gue na acérémonie, mo aga tongana nyen? Ambeni akota molenge ti kodro ayeke daa. Par exemple, ministre conseiller ti gbia ti kodro, yaya ti mbi Moussa Kembe, na tango so lani lo yeke directeur général ti protocole d'État. Mo ga tongaso, lo yeke tumba mo, atene, monsieur le ministre Ngouandjika, repartez chez vous. Allez vous changer avant de revenir. Parce que mo yeke mu a-t-shirt, mo kanga cravate na ndö ni ti ga na ni na conseil. Mo yeke mu tissu pagne, mo kanga cravate daa ti ga na ni. Mais subitement na kota laa, mo ga ti wara nginza, mo wara nginza so na ndo wa? Mais grâce na atéléphonie. Mo iri mbi, mo rappeler ape. Mbeni temps mo tene na mbi, mo tene baa mo, mo yeke multimilliardaire. Mbi tene awe, mo hon na ni kâ, mo wara ti mo milliard ni na ndo wa? Mo tene non, ataa tënë. Mbi de kite, mbi na mo e ga e gue na banque ti mo. Titene ague DG ti banque ni atene na mbi. Mbi tene oui. Mbi baa ti mbi, mbi tene ayeke tënë ti blague. E na mo e londo, e gue na CBCA. Directeur général ni ando ayeke monsieur Borong. E linda na ya ti bureau ti lo. Mo tene monsieur Borong, mon collègue Zingas veut discuter avec moi. Dis-lui, si j'enlève mon argent ici, Est-ce que la banque peut tomber en faillite ou pas? Monsieur Boronge ahe ngia. Mbi atene mbi o, na le ti mo kue atene oui, il a beaucoup d'argent ici. Mo ngba mo hunda mo tene lo sigi na relevé ni. Monsieur Boronge angba asigi na relevé ni. Plus de 4 milliards de francs CFA na ndö ti compte ti mo, plus de 4 milliards. So mbi na mo, mo wani laa mo gue na mbi. Atrace ni kue, ambeti ti amunzu ayeke fu ape. Na niveau ti banque. Banque ni laa CBCA, na temps ti DG Boronge, ape ti gue kâ abaa ni. Kua ti nyen laa mo sara nyen si mo wara milliard so nyen? Mo wara ni na ndo wa? Ayeke gi na ngbanga ti alicence, temps ti gango ti a-Orange. Temps so si a-Moov adoit ti changer iri ti ala. Kozo lani iri ni ayeke a-Atlantique Télécom aga ti changer. Anginza so mo mu na mbage ti Telecel ayeke ngangu ti bingo kodro. Ti bingo kodro. Mais e yeke ahomme d'État, e peut ti tene atënë kue ape. Aye so mo sara na niveau ti agriculture, e peut ti tene ape. So a engagé gi mo. Mais mo si mo zo so fade mo yeke li ti mo ayeke nzoni, mo yeke ne tere ti mo, mo doit ti gi yanga ti azo ape. Zia ti gi yanga ti azo. E baa gi tënë ti kodro ti e, e lekere ni. E na mo so e na aresponsabilité mingi na ya ti kodro so si ati so. Mais mo fa ti mbi ande mo tene mbi nzi nyen? Ye oko ape. Mbi sara sioni ti nyen? Ye oko ape. Mais sigigi e sara nzoni adébat titene acentrafricain ama, asara bilan ti régime ti mo actuellement. Tongana ti so mbi tene na ni, jusqu'à laso, depuis so si régime ti président Bozizé ati na ni, président Djotodia aga asara 10 mois ti lo ahon. Présidente ti transition Catherine Samba-Panza aga ahon so. Si ala si so, nyen exactement laa si achangé ti positif na ya ti vie quotidienne ti e acentrafricain ni? Sinon ayeke gi kuâ, ayeke gi mawa, ayeke gi désolation. Ngu ti nyongo ayeke daa ape, wâ ayeke daa ape, lege abuba ya ti ahôpitaux. Baa e na période ti sioni pandémie so asi na kodro, coronavirus. Mesure concrète d'accompagnement ti nyen laa si ala mu nyen titene a accompagner acentrafricain na ya ti asituation so nyen? Akiri amu amarché, amu na mo, bon, ita ti mbi Fidèle Ngouandjika, ti sarango amasque, mo mu na fille ti mo. Asi na yanga da ti mo awara plus de 1000 machines na ya ti gbagba ti mo so. Ala zia ni amu marché ni kâ titene ala laa agagner marché ti sarango amasque. Baa amara ti aye tongaso, amara ti anyen? Ita, mo gi yanga ti zo ape. Si zo aduti kpo, zo ayeke buba ape. Mais culture ti akota fonction so e occuper ni laa asara si e duti kpo. Ga na vrai débat ni mbirimbiri e sara titene mo hon kâ, mo hon ge, mo hon kâ. Zo kue ahinga nda ti mo awe. Zo kue ahinga nda ti mo, ti mo ahunzi awe. Mo yeke tene mo yeke candidat à l'élection présidentielle, mo yeke candidat. Mais mbi hunda mo, même député mo ga lâ oko, maire mo ga lâ oko, même délégué ti classe lâ oko a élire mo, délégué ti classe awe. Si mo ga ande chef ti quartier ti mo na Boy-Rabe kâ, si mo ga ande conseiller municipal, si mo ga ande député, si mo ga ande membre ti bureau ti Assemblée nationale a élire mo, amba ti mo a élire mo, si mo ga ande président ti commission santé, affaires sociales, travail na Parlement panafricain. Si mo ngba gi ge tongana kekete zo na gbe ti azo, si kuâ ti mo akomanse ti gi mo, agi mo na iri ti azo pepe. Ngbanga ti asiokpare ti mo so mo sara mingi, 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 mingi. Loro ahunzi ka gi na tambula. Mbi mu na mo singila.